décimas de ventaja sobre Búlega este fin de semana. Ahí tenemos a Tarras ya. Se está protagonizando una preciosa batalla. Poquito a poco se va y las cosas por delante que siguen. Ya 7 décimas a Toprak Rafiafioglu. Ha metido o quiere meter la derecha de Nicolás Búlega, le sigue a la zaga Toprak Rafiafioglu. Esto va a ser